Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkan. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or member, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zon maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli hoói. Yar baade yián tó ekkán Moga zubanor video clip, beci lamba, 24 minit 10 sekend asé. Toi yián lamba, eddur lamba buzái don hono zorurot no, ar indazi buzái don eddur asan no. Toi yián hotá óiye de mor báiyain, Moge de asé, Mog bagi ókkole Arkanore Mogor dec zodi banaiyé de óile, ítarar andazor maze ítarattú ehón Mogor dec banaiya ói giyé goi. Ítara fura Arkanore kobza gorí felaiyé de endilla gorí ítara hotá hoór. Hotá buzón né? Toi eçé hoór de hondilla, Arkanore ítara Araka thaimpiye hoiyóre dec yián tará Mogor dec banailé, éçe ziín kaida kanun banaibó Moge, iínoré kaida kanunoré de asé agottí héz beçai di di, mesej di beçai di Arkanor bacinda ókkolólla. Hotá buzón né? Tóile íte éçe hoór de hondilla, foila cúrur maze hoór de añí 1 nombor part or maze hoór de article nombor, pouma nombor, 26 nombor foijjonto hoói felaiyé. Íte cúru goijjé de yián tuya. 26 nombor kiyólla yar age agor gín hoói felaiyé, agor part or maze yián hoór. Toi yián 2 nombor part. Toi 2 nombor part or maze íte cúru goijjé de hoór de añí article nombor 26 nombor foijjonto hoói felaiyé yar agor mesej or maze. Toi ehón arekbar hoói felaiyé de 26 nombor article or maze íte ki hoiyé de yián. 26 nombor, pouma 26 nombor maze íte hoiyé de bóle, gura fuaindóre iskulor maze fonná foráibar mutallek, elómor mutallek yián hoiyé de eriya. Óite fare iskulor mastor ókkol ítara de asé, tonhá no loiyóre, mula dheng óite de asé, 10 kelas foijjonto, 8 kelas foijjonto ítara de asé, mastor ókkolore hókumote tonhá sára foráito hoibólla, tonhá sára foráibolla endilla gorí, goille gorí fare. Toi yián añí kiyá no zair, toi yián tó cúru goijjé. Toi article nombor 27 nombor, 28 nombor, 29 nombor, 30, 31, 32 nombor onora fúno. Zará Mog hotá buzó. 32 nomboror hotá Rohingyattu fúna foredde. Añí 32 nombor, article nombor, pouma nombor, dóun denire añí buzái didde onoráre. Pouma article nombor 32 nomboror maze abbar kaji, kakuye, gange foijjonto asé. Añí híin Rohingyattu híyan fúnor zorurot diya. Toi article nombor 32 nomboror maze íte hoór de hondilla. Araka thaimpiye hoiyóre de asé, Araka thaimpiye hoiyóre Moge Mogor dec banailé Arkanore, ítara Araka te dhoiye de asé, zennúa Araka asú e hókumote kaida kanun banaibó. Kaida kanun banaibó de íbar maze emozin gorí zaibó de. Éçe oinno honó koume, oinno honó dormoye, yián añárar dormo mozin noó, yián añárar dormo, yián mana, añára yián mani no faijjum, endilla hoói no faribá, yián honó dine no loibó. Yián ítara kaida kanun banaibó de, emozin gorí zaibó. Éçe tuáñr dormo, añár dormo loiyóre ín loi honó baza nái. Buijjó né? Ítara kaida kanun Moge Mogor dormo loi banaibó de, emozin gorí za foribó hoór de. Aró hoór de hondilla. Biya uggúa gorí faribá de. Ki cúru goijjé sai Moge yá. Biya uggúa gorí faribá de. Sairgúa fañssúa endilla biya gorí no faribá. Ar zodi tuáñttu biya uggúa goríyore dusra biya goitté mone hoilé, agorgúa sári diya foribó, agorgúa félai diya foribó. Agorgúa félai diya somot zodi íbattú hámel táikke de óile, beçi íba hámel ói de óile, hókumote cek gorí saibó, beçaré yó, beçiré yó. Íba zodi beçi hámel ói de óile, beçai sáribar somot beçaré yó, beçiré yó 10 bosór, ó 7 bosór, ó 6 bosór ziyól maribó. Ende mone hoó de endilla félai no faribá. Buzón né? Ar uggúa biya goitté mone hoilé. Hotá buijjó né ebar? Ó Rohingya ókkol. Buijjó né Mogor kanun? Moge dec banaibar sóponot de gedde, yá uddúa ítara kaida kanun banai de ki hoósso? Foila cúrur maze añí arekbar hoói dir. Foila cúrur maze hoór de hondilla, article nombor 32 or maze Arkanor kaida kanun Moge zendilla, Araka thaimpiye asú zendilla bana, endilla óibo de. Éçe honó dormo maze, honó dormo olaye, hé, yián añárar dormo mozin noó, añára e mozin mani no faijjum, yián añárar dormo nái, en hoódde óile, yián eçé luwa no zaibó, yián honódino no loiyum. Ítara banaibó de, e mozin ói zaibó de. Buijjó né, fúinno né ebar? Ar bar hoódde hondilla, biya uggúa gorí faribá de. Sairgúa fañssúa endilla biya gorí no faribá. Uggúa gorí faribá de. Uggúa goríba de, héçe dusára biya zodi goittó mone hoó de óile, mani tuáñttú beçi agor uggúa félai diya foribó. Félai dibar cómot zibáttu zodi hamel táikke de endilla óile, hókumote cek gorí saibo. Hamel táikke de endilla óile, hé, cek goríyore zodi hamel beçi félai dibar cómot tuñí félai dó de óile, tuáñre 10 bosór ya 7 bosór ya 6 bosór ziyól maribó, ei Mogor kanun mozin. Hotá ebar buijjó né? Rohingya ókkol buijjó né? Foóila cúrur din Islamor hélaf fúno ebar. Buijjó né? Iín hámaha ítara gorí zaibo de yián agottú hoódde. Mogor kaida kanunor hotá. Yar agottú ek nombor part hoói félaiyi, yián dui nombor part or maze hotá buijjó né? Zará Mog hotá buzó, article nombor nom deni onora fúno. Koma nombor nom denire onora fúno. Age zaiyóre aró hoiyé, mani, zeduggún decór kudurotir házana ókkol asé, zominottú uçé háwattú fa, iínoré hókumotor apain, hókumotor pain goríbo de, iín honókiyór dakél nái iínor maze. Illa hókumote iínoré pain goríbo de. Hotá buijjó né? Iín hókumotor, iínor girós óiye de hókumot. Buijjó né? Zominottú kudurotir házana ókkol ziín asé, masalan, tel uçók, cúna uçók, rufa, mani cúna, sandi, ziín zominottú uçé, endilla abuháwattú fa, endilla zinis ókkol ziín uçé, fa, kudurotir házana ókkol, híinor girós óibo de hókumot. Eçé honókiye híinor girós kúlai no faribá. Hotá buijjó né mor bái? Iín aró bout wagaira wagaira beci lamba gorí hoiyé, añí eddur lamba no zair. Article nombor 32 nombor yián fura Rohingyattu fúnon nan zorurot hísabe, añára musolman hísabe, añárattu zorurot hísabe, añára, añí de asé, añí nizor koumore hoi fúnai de bazi ókkol, zará Mogore support gorór, Mogor dec banaiyóre de asé, kúci ór, onora añára Mogor loi mili de accílam, táikkiyum en hoór. Itarar kaida kanun hondilla só, Borma hókumote banail de yíattun aró sokto. Añí dekí de hotá buijjó né, e zalem military hókumottun aró itarar ibá sokto. Hotá buijjó né? Tóile e article nombor, poma nombor, tom teni zenno itara ehón fúnaiyé. Añí dekí de ibá hás gorí Rohingyalla goijjé de. Ibá hás gorí Rohingyalla goijjé de, añí dekí de. Ibá din Islamor, añárar dórmor, din Islamor bilkul hélaf. Islam dórmo ze sairgúa biya gorí fare. Itara sairgúa biya goitté no dibo, duwá uddúa biya goitté no dibo. Duwá biya gorí fariba, agor uggúa félai diba de. Hotá buijjó né ebar? Félai dibar cómot ze, mani hámel óile yá tuáñlla ziyól asé. Hotá buijjó né mor bái? Tóile ó Rohingya ókkol, hán kúli fúnilo, zará Mog bagire support gorór bazi ókkol. Eçé Rohingyar honó háin no óibo, ítara háirito no dibo. Buijjó né? Arekkán hóboror maze añí fúnni de, yiáno hoi félai na ekkebaré misal ekkánor maze. Ítara military hókumote de Rohingyar farar maze de asé, Rohingyare hókumot goitté no de, Rohingyare ukota banai no de, Mog ókkol aní ukota banai diyé, military hókumotor kaida kanunot. Te ehón Mog bagi ókkolor hókumotor maze Rohingya ókkolore rakíbo hoilé yó Rohingya namor uore no. Bengali ó Arkanor musolman en hoi rakíbo. Deke rakíbo de ítara kaida kanunor tole. Tuáñra Rohingya farar maze Mogor ukota banai no dilé yó, Rohingya ukota banailé yó, ukota ibá har matá átot táibo de hoór né? Mogor matá átot. Ibár ukota ibár uottú táibo de ibá moigga. Óde óde moigga zendilla hoór endilla goríbo de íte. Tuáñr bái de tuáñre zulum goráibo diya. Hotá agottú lóti clear bazi ókkol, iín añí oinno hóborot fúnni de hoóidde. Hotá buijjó né? Tóile hotá yián beci muhim hotá. Mog bagi ókkole sóponot deké de Arkanore ítara Arakan thaim biye hoiyóre de asé, Mogor dec banailé Rohingyalla buliyóre hondilla muckil óibo de yián, añí Rohingya ókkolore fúnai di, zará Mog hotá buzó, article nombor 32 nombor ibá fúno, fúni bade onora nize nize buzí faribá. Toi yiánor añí honó fura buzái di de no, ziyán zorurotor hotá yiánore buzái di dibo. Zará Mog hotá buzó, zaráttu fúnte mone hoó, buzíte mone hoó, onora fúnile buzí faribá. Rohingyalla ki asan óibo? Rohingyalla ki háir óibo? Naki Rohingyar de asé, mani borbadi óibo? Yián onora buzí faribá. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullah.